Okey, sehari tu kitai bisi orang nyual payau. Rusak neh? Hmm, rusak payau. Ah, nya ya. Apa? Eh, bisi ikan ke neh? Bisi. Ikan nama nya? Tengih. Ikan tengih. Berapa sekilo ikan tengih? Enda ke kena motor. Enda jual orang. Ikan tengih ya ukai kulung. Baka gambar kulung nya peda aku. Baka kulung. Okey, tu payau. Tu payau. Payau magang tak? Isi ya magang? Isi. Oh, okey okey. Tu nama tu deh? Sama. Sama. Oh. Tu burak nama tu. Iya, pahit. Oh, burak peh ha. Eh, pahit. Peh ha. Oh, oh, oh. Tu isi ya. Isi ya. Okey, ambil ambil cerita tu. Ya. Ya. Tahu masuk dalam video deh? Tahu. Tahu. Sekilo berapa tak? 20 ah. Sekilo 20. Okey. Hmm, sekilo 20 ringgit. Ya, tu aja. Sekilo lebih ya. Okey, okey, ada nyawa. Berapa harga tu deh? Tu berapa berapa kilo? 1 kilo? 6. 1 kilo 6. 32 ringgit lah. Hmm, 32. Ha, agi ngambil ke? Okey. Hmm, kar pazuah. Ni. Uh, ini ini bah besar dah. Tulang ah. Tulang isi sama harga nah. Sama. Pah. Tu nama tu tulang. Ati saya. Ah, okey, nya tahu. Hmm. Payau. Dini ngasuh tu? Pa Ulu Baram. Ulu Baram nah. Oh, 35 kilogram eh 3 3 kilogram setengah nah. Okey, okey, okey. Okey lah. Berapa harga tu, eh? 70 ah. 70 ah. 70 ah. Okey, terima kasih ya. Sama. Oh, sini selalu jual apa deh? Tak masih dah bisi mai baru jual. Oh. Masih dah jual. Ingat ya lah. Kulit ya, out. Pesan sudah ya. Kulit apa kulit dan Uh, tinggal sudah dia kuah sudah ya. di gagak sedang apa mai? Yang sedang. Gagak sudah ya nama baju, nama. Gagung. Kulit ya. Gagak sudah nama. Enam sudah bersungai dah. Karena sudah sungai ada ya. Ya, ya, ya. Di gagak ke tanya bawi kita ya. Oh, okey okey gagak bakalannya babi nampak lah. Nampak. Okey, okey okey. Tahu banyak orang kan kulit nampak kali. Oh, aku kak kulit lah. Buka. Hmm. Gila lah. Mai kulit. Gila dah mai kulit aku. Okey, Terima kasih ya. sama-sama. Okey. Say bye-bye. Bye. Aku lebih tinggal bas, tapi nama aku apa? Halo. Halo cikgu, nama berita. Hai mana? Tusah mak kita tok nah. Nama panjai PPP kita. Panjai meli bulu atau ruas tok. Berapa tu sih teh? Jarang ketemu kita itu, udah ketemu. Ba ya, ninsa mat. Oh, apa cek cikgu? Meli duit teh. Kena masuk payau. Ini di kuliahnya. Boleh meli. Oh, dia itu bakal harus masuk lama. Dia tengok nih nyebut utai bukannya. Orang apa kurang berjual membeli kita nah. Kurang ada orang. Kurang ke orang nah. Kurang. Rinsak, man. Depan yang bayar. Tok berapa buka mu atau? Bedau ah. Ya. Kurang bedau masuk muka bedau. Oh, nah. Kami ke bedau pindah ya. Ya meh. Jauh kurang orang tengah PKP tu nah. Oh, ah. Hmm. Masuk ke dalam video dah. Au. Nama masuk ke dalam video. Deknya sikit kenyap lama nuan tau. Tok meli rampo tok. Beli rampu rampu iban. Rampo iban tok. Oh. Okey. Rampu sudah indai di rumah kan. Ya. Oh. Okey diatu kitai netak rusa nya tadi. Rusa tu udah dibuai kulit. Ha. Kitai netak rusa. Ha. Okey. Semua nya tadi bisi 3 kilo setengah. Ha, kita tadi udah meli ruas kena mansuh diatu kitai netak. Udah rusa. Okey, kita letak rusak. Kita nak letak rusak tu cukup-cukup mesai. Anang terlalu mit. Anang terlalu besai. Ha, cukup mesai tu. Rusak ti udah di tak kita tadi. Hmm. Baru kita lalu nyampur ya enggau daun bungkang. Udah bungkang. Kita bungkang udah rangkai. Kalau nya aku lalu nyampur ya ngena Nya simpur. Kulit ke bau eh. Banyak kita nyampur ya garam. Nya kita nyampur ya bicing. Daun jabang teja lah. Teja ruas. Hmm. Jabang tu sigi tanam di ujung bilik ditu. Ulih ke daun nya. Daun pasak. Ambil ai dulu. Aku selalu ja nguna ai angat. Awak ke jampat agi mansau nguna ai angat. Simpan dalam buluh. Uh, nyadi ke kuah, nyadi ke sup ya, banyak berapa nyimpan isi ya. Itu nyimpan ai angat tok awak ke jampat agi mansau. Hmm. Okey. Habis. Simpan rusak. Udah kita kita udah campur enggau garam bicing. Jadi enti kita enggai daun bungkang mayuh buat enggai makai daun bungkang enggai nyubok daun bungkang nya buah atau ke enggai nak uh, namanya bungai simpur itu tadi. Okey. Dah jalan tadi. Hmm. Kita baru ditolak kita nang hidup api keluar. Okey. Nah, tu tangan, sampai hangat eh. Okey. Kita manuk hari tu aja. Ah. Aku selalu mengena style tu. Ha, tang dapur kami lah mesti kat cuci. Ha, air kadang-kadang nurun baruah kia, ha, kah kain dah. Hmm. Okey, kita nganti pansuh payau. Hmm. Kan enda, ah, tau uji lah, okey. Nanti dulu kira lebih kurang 20 minit ya masa. Okey. Banyak kita beda lagi kita makai. Kini asai ya. Okey, diatu kitai. Temeda iya pasal asap uhh dengkurak uhh da mansau diatu kita nuang iya. Ooh bangat haha. Angat angat. Wow. Ah. Ngat. Cara nuang pansuh kiba peda ditu kanan peda ila. Uhh nya iya. Nya puah ah. Nya iya. Uh. Uh. Ha. Huh. Amai amat tu. Basa asap. Tu iya. Uh. Pansuh rusa agi basa asap. Fuh nyamai. Hmm. Ah, kita makai. Hmm. Makai lauk ah, daun sabung. Tu nama pan wei umang tu tadi. Oh, senchalu, senchalu gulai nama nya gulai uh, teluk. Kita jepit pansuh tu dulu. Fuh. Hmm. Ya. Nyamai. Lama enda makai rusa. Au nah. Lama enda makai rusa tu. Em bau wangi ari pak simpul tadi uhh gulai enggau daun bungkang. Huh. Chukup nyamai. Ha. Tulang iya. Hmm. Tulang iya. Hmm. Jadi kita akan nguji pansuh rusak ngaga makan enggau tu. Hmm. Cukup nyamai. Ambil. Ka. Selalu aku enda kala ngambi baru. Sekali nyingkau cukup. Jaga jaga pemakai. Tang tu sepi aku tak nyamai amat. Agi ka asai tu. Ngambi baru au. Kedua kali nyingkau. Tusah tusah. Enti beketu aja aja. Ni ulih nyaga berat tubuh beketu. Ha. Tanah awak enda suah. Amat nyamai. Enti kita ka nguji ila tau pansuh rusak pansuh kita. Hmm gulai daun bungkang, gulai upak simpur eh daun Bungai simpur apo. Huh kenyang amat makai. Nentu ulih suah makai baka tu. Aaa siti ti takut orang makai chapi laban jelu tu makai spesies chapi ga. Takut ka kena gaut. Aku udah kena sekali suah mimit ba pekerat aja. Lama ne makai rusa eh empa aja ka ti ku. Arap ke nadai nanggul lah. Okay. Nya mah uhh cara aku mansuh rusa gulai upa uhh nama nya bungai simpur uhh bungai kechala okay enggau daun uhh daun daun bungkang uhh okay. Terima kasih.